Hello, assalamualaikum and salam sejahtera. Okay, so uh, we'll continue. This is part of the uh, topic number eight uh, for tractors and power units. So, uh, in this case, uh, I would like to show you how the calculation uh, uh, can be done on this example exercise. Okay, uh, so here. Um, the question was to estimate the power available at the PTO and also the uh, drawbar power with uh, by knowing the uh, available power from the engine. Meaning that 125 is the horsepower is the engine power. So, uh, so let me show you the calculation in. Uh, here okay so, um, so what we have here is basically basically uh, engine horsepower equivalent to 125 horsepower okay so uh, by having this formula so we can actually uh, try to predict and estimate what is the uh, power for PTO. So by following the formula, so you can take a look here. PTO equivalent to uh, E HP times point eight six. Yeah. So more or less you can have about one hundred ten horsepower. Or you could actually alternate if. Uh, uh, if the question asks for the engine horsepower, so the formula will be given something like this: equivalent to PTO over 0.86. Yeah. Another formula is drawbar horsepower. Equivalent to. Okay. Take a look at this one. Here. Just a second. Okay, global horsepower is equivalent to uh, PTO, PTO times point eight six. So, if you realize that this is basically uh, the same, uh, two separate form formula, this is one formula, this is second formula. So, it's sort of like uh, algebra. So, what we can do? So let me create another one. Uh, let's see, okay. So we have uh, just now a drawbar power equivalent to PTO times 0.6, or we can have a PTO okay, equivalent to engine horsepower. Divide by no, it's times by times by 0.86. So you have equivalent to that. This one PTO and PTO you can insert. So draw by horsepower equivalent to EHP um, times 0.86 power of 2. So you get twice here so basically you have a new formula in order to estimate the drop by horsepower this is where the case if you uh, don't know what is the pto power so when, when when the situation where you have only information of engine horsepower then you can estimate what is the drop by horsepower so when you get when you know from here the answer is any numbers from here then you can go back uh, by knowing the drawbar horsepower you can estimate uh, the PTO power by using this formula of course how to do that so by flipping the uh, PTO equivalent to drawbar horsepower div uh, divided by point uh, eight six. okay that's very simple so you can uh, have this formula ready in your hand and then try to practice it okay all right so I'm gonna going to continue with next slide sorry okay so uh, this is another one uh, example of how uh, the real situation so in this situation, we know that uh, horsepower at drawbar is 65 horsepower. Uh, the draft is draft pull is 5,000 uh, pounds. Okay. and the speed here is given. So in this case, uh, uh, this is the situation where we want to estimate proper uh, uh, horsepower. Uh, in this case, uh, so which is already given. Okay. So So in this case, given that you have the uh, horsepower for drawbar is 65, so uh, in order to estimate, so you can have, uh, uh, but you need to know the, uh, the engine horsepower, the horsepower. Okay. but uh, this is what we want to find. Okay, and this one too. Okay, alternatively, other than the formula, so this is where my slide is what I put it here, so we can go for the uh, for the nomograph. So alternatively, normally the nomograph normal will show you uh will show you very quick um very quick estimation so from here you can take a look so uh, on the drop per food which, which is already given yeah. in this case uh, if i'm not mistaken 5000 yeah? 5, so uh, let's take a look on this one the one that i mentioned here so with this uh, uh, angle uh, of the line linear so we can estimate how much actually the requirement so let's take example i'll give you some example here so everybody will have a clear. So basically, it's uh, just making a linear line. So what you have here on your left, okay. So a bit small, okay. So what you have here basically, uh, this is turning line, the middle, the longest one, and you have uh, one line here, two lines. So when you have a uh, two points here marking two points, okay, so when you plot two points, you will have a straight line linear, so more or less linear from here, and then you have a turning line the was uh, uh, fourth and fifth. so here you must have you know the miles, the speed, let's say the speed right here that we know. so a combination of this line, you can have another line here, so it's supposed to be straight line. Okay, And then you will have uh, answer here for the uh, horsepower, rubber horsepower. Okay, so this is a very quick estimation. So biasanya kalau sebagai ya kita dah ada jadual ni, so which is actually more easier to identify rather than go with calculation. So um, what I, what we learn actually from the from this this class, basically the fundamental of it, the formula behind this nomograph. Okay. Biasanya kalau di di bengkel, dia orang dah ada lah nomograf ni. So, just matter of like plugging which point that you are on and then what speed that you want. You can have actually start from here. Uh, number 1, 2. You can have start number 2 to 1. Go back. Or from 1 to 2. Doesn't matter. As long as the value is known. Okay. I hope that's clear. Okay, let's take a look next one. Okay so I already got, went through through uh part 1 so this uh, just a an example of uh, how the uh, performance of the uh, TL uh, I think TL70 DSL uh, uh, was actually tested uh, at Nebraska test so you can see the uh, maximum power for PTO is uh, rated by the rpm range uh, crank RPM, how much the speed, which is the the n rotation RPM. And when you take a look on the drawbar, basically, it's, uh, it's a matter of like what will be the best uh, gear selection. So it gives you variation in terms of the power available. So, like I said, this is similar as what uh, you if you play a traditional game, tarik Upe. Yeah. So, okay, I'll skip this. I already explained that. All right. Uh, so here is the indication uh, another situation where you can try to uh, calculate the indicated power, which is uh, uh, which is uh, engine power. So let's do it together. So remember the formula. So you still, I hope you still remember the formula. Uh, so what was the given parameters? Oops, sorry. okay so here uh, what you have is drawbar uh is 33 three, 3 horsepower pretty much and then uh, the speed and then uh, and the formula for for the 86% rule Okay, says that you can have let's go back to that okay so this is it so always refer to this so in case if you cannot recall those formula so PTO so we're going to EHP times 0.86. So PTO equivalent to the summer, same thing. HP uh, divided by 0.86. The problem is, so we know we have this, but not PTO, right? PTO. This is PTO. So we don't have this. We don't have this. But we know that we can combine together the form the formula. So so let's uh, take a look. Okay. So with that, when you, sorry, uh, so when you combine EHP times 0.86 equivalent to DHP divided by 0.86. Okay. So we know that we have this value. Okay. So, EHP equivalent to DHP divided by 0.86 times 0.86, yeah? So, you, you should be able to calculate the answer, okay, for uh, slide number, just a second, slide number 30, 35, okay? I hope everybody can get it. So just fill, fill up the, the numbers. So this one should be 33 if you calculate. So 33.3 .3 divided by 0.86 divided by 0.86. So 45. So take a look. So, big so 45 horsepower. So originally, um, so originally you have uh, dropper horsepower, hp, equivalent to three, hp, and engine horsepower, 45. So if you realize. Engine horsepower selalunya lebih tinggi Berbanding dengan uh, Brake horsepower uh, Sorry uh, drawbar horsepower Which is actually make sense Ya yeah. So daripada sini Kamu dah tahu formula dia Untuk uh, PTO So PTO equivalent to 0.86 x uh, 45 Take a look times 0.86 so log 1% was 2 so equivalent to 38 okay so that's the new value so take a look so engine horsepower always higher than PTO always low higher than drop horsepower okay this is what you need to remember. You okay, must understand that this is a principle of it. Why PTO is higher than drawbar? Because normally PTO that receive direct power transmission from the engine. Unlike a drawbar, the reduction of the power is caused by the friction, internal friction, differential, and also the uh, friction from the ground. Yeah, sleep so on, and the power of the truss gear selection is baganya. So, this is why uh, the reduction of power is not equivalent from uh, one section to another. Okay, so next slide, moving to 36 uh, 36 uh, slide. So, this is the one that I want you to try. So, same thing, uh, but uh, the question is uh, understand the minimum. Uh, is it the same thing? Yeah, sorry, it's the same thing actually. Slash, the same thing. Okay. All right. So, okay. So in order to uh, this is the speed. Yeah. Uh, this is another formula to have a speed. Basically, it's the same the same formula. Just we flip around the around the formula. okay so um, so basically if you let's take a look on the metric units here yeah? so basically is uh, is a drawbar bar some formula as a drawbar equivalent to drop well actually let's take force um, okay okay times which is drop. speed divide by 3.6 so this is a formula so the question is um which one that we should use either formula or uh, using 86% rule well uh best is uh, 86% rule biasanya kalau dalam soalan will be mentioned which uh, which um procedure which uh, Guideline of the calculation we will be using, otherwise using formula. Yeah, kalau 86% rule biasanya saya akan men mention 86% rule. Otherwise, kalau tak mention, you guna formula. Okay, that's clear, right? Okay. So uh, in order to calculate the the formula can be used also to uh, to calculate the kilonewton per meter of width. Yeah, biasanya uh, force ni. Uh, daya yang yang dikenakan pada alatan adalah per meter of width kelebaran alat ya yeah. so untuk mengukur kadar uh, kelebaran alat so uh, bila kita tahu uh, draft ni berapa dan uh, bahagi dengan uh, draft per meter which is actually biasanya dibagilah so bila kamu dapat per meter ni so dia akan cancel out dia akan dapat width dalam unit meter so so basically you have Uh, unit dia width which is meter ni untuk provekan unit dia betul lah eh? force yeah. drop ini kilo newton per kilo newton per meter so sebenarnya ini per satu so which is actually this is on math lah. so equivalent to yang atas ya eh? kilonewton kilo newton per newton time one per meter uh, sorry meter over one sorry and so this cancel out so get get meter so so which one which one is actually the same uh so which is actually uh meter and meter just to prove the formula is what right. okay so okay next one is uh, bila kita uh, um, if you want to choose the right implement so this is another uh, factor that we have to take into consideration uh, especially regarding the soil system di tangan tanam ya so take a look this um, the effect of soil so we have a concrete ataupun jalan raya firm soil till soil tanah yang dibaja ataupun soft soil so uh, the power reduction is quite actually Uh, substantial ya agak besar ya dan dan rule uh, 86% tidak lagi diboleh di boleh gunakan uh, diguna pakai uh, dan uh, 86% rule tadi yang kita guna itu adalah melangkau semua jenis tanah tidak kira jenis tanah apa tidak dan tidak tidak mengambil kira jenis tractor okey in this case kalau kita breakdown kepada jenis tractor dia punya formula sudah berbeza In this case let's say I take till soil with uh, dan menggunakan two wheel tractor drive. So in this case so drawbar power equivalent to 0.5 of PTO or PTO equivalent to 1.33 of drawbar. Okay? That's how we can actually estimate. So this is according to ASE standard. Okay? So we just plug in the formula. So katakanlah nanti kamu ada satu situation di mana kalau dalam soalan kita tahu okey ini firm soil, okay, firm soil then tractor jenis katakan two wheel. So this is a formula how you can actually calculate. So the formula dia punya value dah berbeza. Okey, drawbar untuk estimate dia firm soil, dia punya value percentage dia 72% sahaja. Dan for another one is actually uh, ataupun opposite to that 1.39 of the drawbar to estimate the PTO power. Okay, so another, uh, another issue, another uh, not issue. I mean the uh, detail of it. Kalau kita ada um, apa ni soil resistant ya, yeah, uh, from different tillage tool. So kita ada chisel plow, kita ada uh, field cultivator dan sebagainya. So different different level of it. Uh, uh, pergerakan kerja dia fine medium cost dan dia punya draft pun berbeza typical speed dan draw bar horsepower so all these basically already standardized Okay dan uh, saya nak share pada kamu uh, ini lagi saya rasa sama yang tadi ya lebih ya eh? so um, what the most important here to understand is uh, softer or loose, looser the soil Uh, greater the amount of power that will consume because of the greater rolling resistance. So tractor perlu bekerja dengan lebih uh, lebih kerap, lebih uh, kuat lagi untuk mengatasi rintangan ya yang dikenakan pada tayar dan juga rintangan pada tractor untuk bergerak. Okay, so bermana usable power, usable power yang digunakan untuk tractor sama ada drawbar ataupun PTO akan berkurang okay paham tak daripada 100 tadi disebabkan oleh uh, greater resistance daripada tanah so dia akan reduce mungkin lebih kepada 5% mungkin ke 3 5 so dia tinggal daripada user power daripada engine tadi so 95%. So daripada 5% dia reduce lagi pada roba, reduce kepada uh, reduce lagi uh, kepada uh, PTO. Okay? So this table can give you rough estimation. Okay, percentage of uh, usable power. So table nanti kalau nak guna mana mana pun boleh uh, table slide 44 ataupun table uh, table 40 untuk soalan latihan dan juga assignment ya. Okay. Okay. Uh, in case of the last one is uh, on the matching tractors and implement. Uh, biasanya kita kena tahu uh, operasi apa dan uh, size of the tractor biasanya yang ni lebih kepada um, dari segi management lah pengurusan ya. ok so apabila kita nak match dengan tractor implement ada tiga faktor yang pertama adalah tractor must not be overload tak boleh terlampau berat ya. or early failure component will be occur so kalau uh, lower arm dia punya untuk uh, arm untuk pegang implement patah so memang tak boleh buat kerja langsung lah Okay. So, second one is the implement must be put at proper speed. Okay. Tak boleh laju, tak boleh perlahan sangat. Supaya optimum dari segi fuel efficiency dan juga optimum dari segi penggunaan bahan api. Okay. The soil condition must at the effect of the machine performance must be considered. Okay. Kalau boleh elakkanlah tanah yang basah ya. Kalau bukan sawah padi lah. Okay. Kalau tak um, masalah kepada traktor mungkin terjunam kepada tanah lembut dan sebagainya. So, kita nak mengelakkan yang itulah menyebabkan kerosakan dan sebagainya. Okey. Selain pada itu ini adalah uh, draw by attachment eh, penyambungan yang betul eh, untuk uh, suatu pemasangan draw bar. Dia tak boleh tinggi daripada pusat graviti dan juga pada uh, tayar. Kita so, tengok di sini sebelah kanan ni uh, posisi dia lebih tinggi pada hub tayar. So sebenarnya dia akan dari segi prinsip fizik pun dia sebenarnya tidak boleh sebab wagon di belakang ni akan lebih berat dan dia akan uh, menyebabkan apa tractor ni jadi wheelie lah, okay dan bawah tu uh, satu lagi uh, dia uh, dia ada 3 point hitch yang uh, uh, encap di atas tu supaya dia boleh uh, memegang ya uh, um, menyangkut pada uh, trailer, okay ini pun salah tak boleh ya kaedah dia sebab adalah sebelah kiri ya. okay so um, now this situation jika kamu ada um, perbandingan ya uh, efek tanah kalau di sini kita tengok kalau firm soil tanah uh, uh, lembut tanah lembut dan tanah tanah yang basah so percent of drawbar horsepower to compare to PTO horsepower 67% sahaja berbanding dengan 48% apabila tanah lembut ataupun sandy soil ya yeah. so daripada asal dia 100 horsepower Okay, boleh tu 67 horsepower from the first one to 48 horsepower drawbar for the last one. Okay, ini di kesan dia lah. Okay, uh, moving forward um, on the uh, specialized equipment. Biasanya traktor ni dia bergantung kepada uh, ground movement juga. I mean, pulling the implement over the ground, powering the implement for useful work. Okay. So untuk uh, sizing the units ya, yeah. ini biasanya contoh saya buat contoh di sini. Contoh kalau kita nak plow a tractor dan juga tanam jagung dalam masa 225 jam. So 225 jam ni equivalent tu berapa? Berapa jam? Berapa hari? So berapa hektar? 25 bahagi dengan 8 jam kerja. Okey, so 28 hari sebulan ya. Yeah. Sebulan untuk uh, plow the area. Okey, make sense or not? Okay, expert say the best total time will be used for operation is at, is at 85% sahaja so, maksudnya uh, bukan semua 85% tu operation so, daripada 8 jam tu, 85% sahaja daripada 8 jam yang efficient buat kerja so, 0.85 times 8 hours so, pekerja sebenar sebenarnya kamu kerja lebih kurang 7 jam Okey, so 7 jam sekali 2, 2, 2, 5 bagi dengan 7 Okay. So sebenarnya perlu uh, hari selama 32 hari. Ya, yeah. 32 hari. Okay. So ini contoh saya bagi kepada kamu. Uh, contoh situasi di mana specialized work yang kita perlu uh, perlu nyatakan di sini Uh, working average day. Okay, satu lagi saya lupa beritahu. Dalam sebulan, kita bekerja mungkin beberapa hari saja. 18, ada 15, ada 22 hari dan sebagainya. Kalau kita nak push forward for the calendar uh, ataupun uh, dari segi contract dan sebagainya, so you can push maximum lah per month basis. So, this is uh, kalau dia oversee, dia ada maximum day. Eh? Tak boleh. Okay. So, example, if you plow 1,000 acre every year in light clay loam, with firm tractive condition. How large a tractor and plow would be needed? Okay, so ini lebih kepada pengurusan. Okay, katakanlah situasi kamu ada 100 hektar ladang dan tanah sekian-sekian dan kamu perlu tahu berapa banyak tractor yang perlu guna dan berapa lama akan mengambil masa. Okay, assume total work is 225 hour every year. Plowing speed 4.5 mile per hour. Dengan field fuel efficiency is uh, 86%. So, you can have 80% uh, efficiency for the farmers and uh, required uh, resistance for for table resistance is of power. So, uh, in this case, uh, we have to look for the uh, possible, the normal graph. Yeah. Go back to normal graph and see which one the best uh, equipment that we want to use and so on. So, So, saya rasa yang ni lebih kepada, perbincanganlah lah. So, kumpulan. So, kalau boleh kumpulan, duduk bincang. So, try to propose a solution based on your understanding. Okay. So, question review. Uh, why do we need to, to estimate the power requirement for a specific attachment tractors? Uh, yang pertama adalah um, dari segi cost, um, penjimatan cost. Kita kalau boleh nak jimatkan cost. Um, satu yang kedua adalah uh, optimize the power available to the tractors, okay. Dan yang ketiga adalah reduce the uh, labor cost. Dan yang the keempat adalah uh, reduce the risk of uh, broken parts because of if the power excessive. Yeah. Name two main uh, type of uh, power available from the farm tractors. Okay. I think this is the one that you already know. Okay. The main type of power available. Okay. Engine power, lagi, brake power, PTO power, and dropper horse horsepower. Okay, okay, and the rest I uh, think you already know is already uh, on the on the lecture notes. Okay, so okay uh, tadi uh, kita bercakap berkaitan dengan power estimation ya. Yeah? So uh, tadi nggak mula-mula dalam slide sebelum ni saya ada mention bahawa kuasa yang dihasilkan sebenarnya pada traktor tidak semestinya 100%. Dia berlaku kehilangan oleh haba, oleh friction dan sebagainya. Dan kehilangan haba, bias, haba dan sebagainya bergantung kepada ambience, variation. Okay, kalau kita tengok di sini ada power loss. Ya. Jadi si persen rule biasanya dia ada lagi losses engine tu disebabkan oleh environmental factors. Ya. Yeah? Sebab apa environmental factors actually memang berkait rapat dengan engine performance sebab untuk enjin uh, diesel dia bergantung kepada udara untuk tujuan pembakaran ingat lagi ya so udara di mana dikompres tekankan bila udara berbeza tekanan berbeza dia akan secara secara langsung dia akan memberikan uh, Bezaan uh, Mampatan udara untuk tujuan combustion ya so di sini saya bagi contoh, lah, kalau kamu ada 100% Accessory bila berjalan, so berlaku pengurangan 10% jika other than fan, 5% for fan radiator and so on, temperature effect, effect dan sebagainya. Okay, so saya ada bagi contoh calculation di sini. So, uh, I want you try uh, this one, do by group. So, satu ni instead of 100, so kamu boleh guna 100% ataupun index. ya, yeah. Index, cari index. Okay, so tengok di sini pun sama. So, bila kamu contoh di sini, because usable power ni uh, daripada engine ya, engine 165, so kamu ada effect temperature, okay, so temperature baseline dia 29, so 37 minus 29 bagi 5.6, okay, ini adalah spark ignition engine, maksudnya engine gasoline. ya, engine gasoline. ada spark ignition. Kalau compressed uh, engine, compression ignition engine. Kalaulah diesel, so kalau diesel, dia punya table nanti berbeza ya, jangan follow yang sama ya. Dia punya value ni berbeza 5.6 dengan 2.7. Kalau diesel, kena berhati-hati ya, tengok. Okay, okay. Uh, so uh, disebabkan oleh uh, C level, okay, C level pun sama. So biasanya disebabkan oleh reduction tadi, dia biasanya lebih kena kurang daripada value asal daripada enjin daripada 165 kurang berbanding yang yang uh, reduction so new lebih kurang 160 lah so reduction sebanyak 3.42% ok 3.42% yang tadi reduction sebanyak 1.5% dari disebabkan oleh peningkatan suhu sebanyak uh, 8 degree ok 8 degree ok dan boleh tak the combination of effect ni sea level dengan Uh, cuaca panas Boleh So Bila berlaku macam tu So kamu kena tambah je lah Okay Di sini Okay Exercise yang kelima So Adjusted Adjustment For temperature Temperature Continuous load So semua will be given So kamu kena tambah adjustment dulu So ini daripada Index ni Sebenarnya 100% ya 100% So bila berlaku 25%, 25 lagi hilang So tolak je lah So sebenarnya berlaku 25% kehilangan daripada 165. So, kamu dapat lebih kurang 123. Kenapa saya letak 120? Sebenarnya dalam julat kuasa enjin, tiada sebenarnya 0.78 ni. Yang paling dekat adalah uh, every 5 horsepower increment. 125, 120, 130, 135 dan sebagainya. Okay, B yang terdekat. Okay, so assignment which is on putra Blast. So, this is by group assignment. So, cuba buat ya. So saya tak bagi due date lagi saya, Nanti saya akan bincang balik Dengan uh, kumpulan kamu So bila due date yang sesuai Dan selepas posting Untuk uh, part tu lecture ni So kamu boleh uh, insyaAllah cuba Bincang dengan adik kumpulan dan cuba Laksanakan assignment yang kedua ni lah Okay so sekian sahaja Oh ya yeah. sebelum tu uh, Ini just selingan lah uh, Siapa Pemenang dia 30 men versus one tractor saya tak sepuh. So, right. So with that, uh, thank you very much, and then uh, see you in next uh, topics. Bye now.